हाय, नमस्ते सभी को, juju. मेरा नाम ट्रेसी चकमा है। Te juju bekkunore, ami ekkan dol hobor peye amar city Tracy bepare ai de. Tar official page-ot jen nahi mane te post gocche ai. Ei je Body Rock Asia mane dance competition-ot te mane hi guribo, Philippines jebo ai. Mane te India-re represent guribo goi. Philippines jebode olode 11 tarik April majot, sidu obode ai se competition-an. Senotte City Tracy-r do career ejo ekku lamba age, ekku dangor age tar career. Mane jen nahi ikkunu mane te post gocche seno hoda maddhome sidu foreign-ot ai de, mane sei dance competition-ot jebo, senotte bekkune ada ette hinang hoide tare sombol guri, tare sahajjo guribar chesta guri. Ei je mane te je fundraise-o hoda hor ikkunu, jehetu foreign country jebo, tate je jidukkun sombol guri pare sombol guribar chesta gorana, iyot tar QR code ikko de age. Jara nahi paro tumi tare ekkena sombol goro. Te ada ette sige serana je jidukkun donation de, dangor ok sigon ok, mane jahate tar ekdin future dol oye ude, amar jador nang gori ude, iyen bekkune mane ami tobona guri, kamona guri, loge tare ekka ada ette bol di. Te jai hok, City Tracy, all the best, sidu jene jahate tor je aja jor, je hame jor, seni successful occhoi. Ejo do somoy age, April mas do ejo somoy age, April 11 tarigot ole ejo sagor somoy age. Senotte mor best wishes, mor best wish ekku toi du, jahate tor mane career ekku bright oi, dol oi. Ekdin amar jador nang ekku pude ude para, iyen mui kamona gorong. Patturu turu, all the best, Tracy. हाय, नमस्ते सभी को, juju. मेरा नाम Tracy चकमा है और मैं the इवोकर्स dance crew की मेंबर हूँ। हमारा dance crew officially Body Rock Asia Philippines के लिए सिलेक्ट हो गया है और हम जा रहे हैं इंडिया को रिप्रेजेंट करने फिलीपींस। फिलीपींस तक जाने के लिए हमें थोड़ी सी हेल्प चाहिए, इसलिए हमने fund raise start किया है। मैं अपने सारे फैंस और सपोर्टर्स से रिक्वेस्ट करती हूँ कि हमारे क्रू को सपोर्ट करें, ताकि हम इंडिया को इंटरनेशनल स्टेज पे रिप्रेजेंट कर पाएं।